Nkobakorera tore egasi. Nimaete abachumbe bare bakona goeta around, bono goteba Nyaribo tari gokora egasi. Bachumbe tari baria bagonsuba abaisi, abanto bagonsuba abaisi ninwe. Abachumbe mbabwate egasi yabo, nabo babwenerete gokora, rituko rigoika twabori naki, reta ango nki gwakorire, togoakere togomakerie. Lakini rende, buna bakweresa, onye inkare omobe igo gaki, nkorusia naye Nyamira number 41 to number 3, eh? Ngokora naye bo? Igo amang'ana babwate, tari more ne chikura bakoboria chirochio bokong'u mboiyo, abange mbache batenene, mobabeke eratiri. Mwarora ng'a orandusie onye tindi gokora gasi. Lakini inche nimbegete omokia, nimborokie emanifesto yane, mborokie nebi nakorire ekero engaki egoika endonge, na inche mombekere marks yane.